Get ready. Pak, awas eh. Bayinya ada dua, guys. Teman-teman, bayinya ada dua. Pak, ada ikan, teman-teman. Ada susu milky. Ini buat showernya, guys, teman-teman. Ini bisa dipasang di mana? Pak Buta. Wah, ini ada gurita. Teman-teman, ini tempat mandinya. Yuk kita mandiin yuk bayinya. Teman-teman, aku mau unboxing. Ini bayinya ada dua, dan ini sabunnya lucu banget. Dan ini mainan bayi-bayi. Dan ini endosnya. Ini showernya. Ini bisa apa apa? Dede bayi sakit panas katanya. Dede bayi mau ditimbang. Berapa kilo? Oh, 8 kilo. Wow. Dede bayi mau pakai ini katanya. SD, SMP, SMA, pendidikan khusus dan pendidikan masyarakat. Kami berharap teman-teman kita mandiin yuk. Ini pakai sabun. Wow. Susah tau. Nah, ini kita mau pakai sabun. Oh, ini udah mandi. Ini mainannya, kita simpan di sini aja. Ini ya, kita kesini ini ya. Ada susah. Kita pegang. Kita mau pakai donat. Udah mandinya. Ini kita mau pakai sabun sekarang. Oh, udah mandinya teman-teman, kata dede bayinya. Udah mandinya. Sekarang mau periksa ke dokter, teman-teman. Yuk kita periksa. Aduh, gak ada pelanggan sama sekali. Mau sakit. Iya. Oh iya, ada apa? Sakit. Oh, sakit sini ya. Dua-duanya bukan? Iya. Nanti ibu periksa dulu. Wah, panas banget. Suntik dulu ya. Aduh, udah kilo. Wah, 10 kilo. Ini 9 kilo. Ya, nanti ibu mau periksa dulu ininya. Nangis dede bayinya. Oke, ini dulu ya. Biar mau bikin obatnya. Ini pengamannya penyakit apa? Oh, ini gak ada. Kita mau periksa lagi, takut panas banget. Wah, panas banget. Yang ini kurang, yang panas banget semuanya. Ibu, bayinya udah sembuh. Ibu sakit tadi ini bayinya udah dikasih obat ya. Ininya ibu sakit juga. Ibu ya, tidur dulu ibunya. Ibu panas
banget kayak bayinya. Iya, Ay. Oh, ini suntik dulu ya. Udah. Jadi ibu berapa ya darahnya? Ibu diam dulu ya. Iya. Wah, darahnya 140 batu. Dah Bu, kita buka dulu. Ibu mau obatnya gak? Mau. Ntar ya, saya cek dulu. Ini obatnya, makan. Mau donat gak? Ini saya kasih donat buat ibu. Udah obatin. Mau obat lagi? Ntar ya. Apa obatin, Nak? Alhamdulillah. Ibu mau beli? Iya, aku lagi sakit, Ibu. Wah, Ibu itu panas, Ibu kurang. Ibu mau pakai ini? Ntar ya, saya cek dulu darah. Wah, ini tingginya 40. Aduh. Ntar saya mau itu timbangan dulu ya. Berapa? Wah, 10 lebih. Kita mau pakai suntikan. Oh iya, ada aku sakit. Tunggu bentar ya. Nanti ada pasien yang sakit. Soalnya ini sakit parah. Aduh. Kita mau pakai obat, teman-teman. Ini buat kamu donat. Ini. Bye bye. Dadah, Ibu. Wah, tolong tuh. Ada yang tabrak. Kita mau bawa ke UGD. Harus sabar ya, Bu. Waduh, ini parah banget sakitnya. Oh, ini masih alhamdulillah. Enggak. Sabar ya, Bu. Udah. Ibu silakan. Ini berdarahnya ditutupin sama kafan. Kasihan banget. Ibu harus tungguin ya 1 hari. Makan obat dulu ya, Ibu. Ini apa? Makan obat. Kita periksa lagi. Kan pas kemarin udah diperiksa. Takut sehat. Wah, alhamdulillah Ibu sehat. Ibu bisa pulang. Makasih ya. Udah dulu ya bikin video. Udah dulu ya sampai di sini. Next video.